Республика агӏвгӏвчва ргӏвыраквала йалата йгӏацӏыз альманах апрезентация Лермонтов йхьызхъыз апхьараква рыпкъ йтата йакӏвшатӏ. Адзын агвыргъьахъв джьащахъва акӏвдыршатӏ «Звёздочка» сабигӏзарта апны. Къарча-Черкесла Бала Арсен йхьыз зхъыз хырихыц аущтрала атурнир акӏвшатӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Октябрь 15 аурышвыгӏв ду Лермонтов Михаил сквш 210 йхъыцӏуашын. Ауи йадахӏвуаз гвыргъьахъв щарда хӏреспублика апынгьи йакӏвдыршатӏ. Ауысагӏв йыхьыз зхъыз апхьараква рыпкъ йтата хӏреспублика ауагӏахъа библиотека апны аршӏыйагӏвчва ранйара акӏвшатӏ. Байрамыкъва Халимат лыхьыз зхъу ауагӏахъа библиотека апны йадыргалыз анйара гӏвшвхӏаусыгӏвакӏ аман. Лермонтов Михаил йхъыцӏуашыз асквш 210 йгьи хӏреспублика агӏвгӏвчва ргӏвыраквала йалата йгӏацӏыз альманах Кавказ ахъаз Лермонтов йтурасы йыршӏыйара йазалху магӏны рымапӏ. Лермонтов йыхьыз зхъыз апхьараква рыпкъ йтата йакӏвшаз афестиваль хӏреспублика аршӏыйара жвлара йаланакӏуа зымгӏва аднакӏылтӏ. Араъа йгӏадгылыз ащардагӏв ргӏвыраква адуней йгӏаквлыз альманах йахъвыгхатӏ. Ауи агӏацӏщтра йацыркӏтӏ хӏреспублика культурала министерство. Проект двухлетний, собрал практически всех наших писателей, ныне живущих. И Ари апроект гӏвысквша руацӏала хӏадынхалтӏ, хӏгӏвчва зымгӏва аднакӏылтӏ. Уахьчӏва йгӏахӏырбаз атиражгьи дуум, ауи аавторква йгьи абиблиотекаква йырзалху атираж акӏвпӏ. Альманах абиблиотекаква рпны йцата йапхьарныс акӏвымкӏвагьи, онлайн гӏамаль гӏадрысабапта хӏгӏвчва рыршӏыйара йахьагӏвазарныс лшара рымазлуштӏ. Уадыргӏвана абиблиотека йгӏайта йыргвапхаз агӏвгӏвы йкнигаква нарахвта йапхьах йауаштӏ. Ари альманах йадынхалыз зхъата алу зымгӏва рхъала духа йауашта йаъапӏ, ауи агӏацӏщтра щарда цӏуата йатахъын. Альманах Къарча-Черкес Республика алитераторква ргӏвыраква зыншвалыз, ауи швабыжта магӏны ду зму гӏаншарапӏ хӏреспублика ахъазла. Хӏреспублика ансхӏвара асхъан ауагӏахъаква зымгӏва рыхъазла. Йаухӏварыквын, йара арса альманах ажва гӏахӏахвырквын ауи гӏарып бызшва йгӏахъшахъыцӏтӏ. Ауи гӏаныцӏитӏ календарь. Датшата уазхъвыцырквын алитераторква ркалендарь. Альманах ауи алитература атурыхгьи гӏащаквнажьитӏ, ахьызквагьи гӏащаквнажьитӏ, агӏаншараквагьи гӏащаквнажьитӏ, агӏвыраквагьи гӏащаквнажьитӏ. Ауи ахӏатырла ауи швабыжта магӏны ду зму гӏаншарата йспхьадзитӏ сара, схъагьи сайхӏвахӏвитӏ, хӏлитераторква зымгӏвагьи срайхӏвахӏвитӏ ауи агӏаншарала. Ауи йаццауата Къарча-Черкес Республика ауагӏахъаква зымгӏвагьи срайхӏвахӏвитӏ. Ари атшын ауаса апхьарала анкъвакъвра йалакваз адипломква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Къарча-Черкес Республика агӏвгӏвчва рыршӏыйара апхьагӏвчва ргватра азынархарала агӏамальква йрылачважватӏ. Хӏапхъала аршӏыйара жвлара рпахь мурадта йадыргылуаш лырхтӏ. Пенза аобласть библиотека нхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала ансисквша аурышвыгӏв ду Михаил Лермонтов данйыз йадахӏвуата йуысара йазынарху амш адунейла йакӏвдыршалитӏ. Ауи акция йанакӏвызлакӏгьи йацыркӏитӏ Мыхц Кьарим йыхьыз зхъу Абаза район амодель библиотека апынгьи. Октябрь 15 йбергьыльыз аурышвыгӏв ду Лермонтов Михаил сквш 210 йхъыцӏуашын. Ауи йадахӏвата Мыхц Кьарим йыхьыз зхъу амодель библиотека апны ауи йыршӏыйара йазынархаз амш акӏвдыршатӏ. Абиблиотека нхагӏвчва асабиква агӏвгӏвы йыршӏыйара рыцӏагьи цӏолата йшахьагӏвазуш апшта йдучвам агӏарбара адыргалтӏ. Йгӏбахауа класс йапхьауа ачкӏвынчва агӏвсци дасу рыцӏа йыквшвушта, йгвапхушта йылбаз ауысаква ррыпхьагӏв Пшнатӏ Марина йырзылшан збарла йддырдырын йгӏапхьатӏ. Михаил Юрьевич Лермонтов. «Бородино». Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спалённая пожаром, французу отдана. Ведь были ж схватки боевые, да говорят, ещё какие, недаром помнит вся Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее племя. Богатыри не вы, плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля. Не будь на то Господня воля, не отдали б Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было, боя ждали. Ворчали старики: что ж мы, на зимние квартиры? Не смеют, что ли, командиры чужие изорвать мундиры о русские штыки? Ауысаква йгӏарыпхьауа акӏвымкӏвагьи Пшнатӏ Марина Лермонтов Михаил йынцӏра-бзазара шакӏвшаз ршӏыйара мгӏвата йгӏамидаз асабиква йгӏаралхӏвтӏ. Хъапхъара йсхӏвара стахъыпӏ сара Лермонтов йыршӏыйара зымгӏва, йуысаз, йпоэмаз, йроманыз, йдраматургия зымгӏва бзи йызбитӏ. Йапхъахауата асабиква саныршӏашвара асхъан, Лермонтов йуысаква ангӏахъхӏтӏуа асхъан йрасхӏвитӏ йдуней йыквща, йдуней пшыща, йбзазара шакӏвшаз, дшапхьуз бзита, дшгӏваз, апианино бзита дшасуаз, бзита сурат шигӏваз, ауат зымгӏва рыла рхӏвара ахъазла щарда расхӏвитӏ. Даргьи ауи йшӏпшыта бзита йапхьара стахъыпӏ, щарда рдырырныс сгвы йтапӏ. Чкӏвынргӏа йазгӏашыхъта агӏвгӏвы йхъвыцща йгьи йдунейпшыща джьащахъваква тшрыхьадыргӏвазатӏ, магӏны ду зу ацӏу йсатырква йгӏарыпхьатӏ. Акция йалаз асабиква зладыргвышхваз адипломквагьи рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Асабиква бзидздза йырбитӏ. Сара бзи ъазбауа акӏвма, даргьи бзи рбауазшва йызбитӏ. Ари агӏбахауа класс йангӏайра асхъан Мцыри хӏапхьитӏ. Йгӏауахвырквын Мцыри йара Кавказ дауапӏ. Аурышв генерал дшйымазымцара дшгӏайуаз дчмазагӏвхан, амонастырь апны дгӏанхан, дпсуаштӏ рхӏван йара дабгата дгӏанхатӏ. Дчкӏвынхатӏ, ддухан, ауаса йшаъазгьи мшкӏымзара мшкӏы йгвы гьтымцӏуазтӏ йунагӏва, йан йаба дгӏазрийыз, бзита йымдырхызтӏхӏва йгвы гьтымцӏуазтӏ. Ауат зымгӏва асабиква йрахӏхӏвитӏ псабара бзи шубара шатахъу, ан, аба рацкӏыс аргваны дшаъам, упсадгьыл анухӏвара асхъан ани аби ауи апщылапӏ. Ан, аба, апсадгьыл ажвакӏта йухӏвауаштӏ. Йара йгвы йштаз Мцыри: спсыргьи абыхъв ахъахь сыквшвцӏа, апша гӏасырквын суагӏахъа рахькӏьала ажвакӏ сызгӏанагуазшва йызбапӏ хӏва, сальам сызгӏанагпӏ хӏва йызбарын йхӏвитӏта, ауаса йалгахитӏ. Ауат зымгӏва хӏара бзи гӏбитӏта асабиквагьи йыртахъыта йапхьара рылшара ахъазла ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. «Звёздочка» зхьзу Псыжвкыт рсабигӏзарта апны адзын гвыргъьахъв джьащахъвата йакӏвдыршатӏ. Асаби хвыцква хъвдаквцӏара ду азрымата тшдрыхӏазыртӏ. Агвыргъьахъв йалапшхӏтӏ хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва гвыпгьи. Ансисквшагьи асабигӏзартаква рпны йдырлъапӏу, хабза пшдзата йалыз йрылапхьадзапӏ адзын агвыргъьахъв. Дукӏ мцӏуата «Непоседы» зхьзу аквтанай гвып злаз агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Асабиква ари атшын йхъаду, зымгӏва ргватра ззынарху дара шракӏву рылархӏвауата йырчпауа хъвдаквцӏара ду азрымата йадгылтӏ. Асабиква дара-дара йъагӏахъвмаруа, ари апш агвыргъьахъвква ъадыргалуа швабыж магӏны ду амапӏ. Йауа ухӏварыквын, ахвыц йтшауацӏнарыхра йацхърагӏитӏ, ауатыкв дымшвауа дгӏаквылуа дабжьитӏ, рыцӏа йхъадахугьи ажвлара дшахъвыкву гӏайгвынгӏвуа дачпитӏ. Гвыргъьахъвква тшрызхӏрыхӏазыритӏ, асабиква швабыж йыргвапхитӏ, швабыж бзи йырбитӏ. Йауа ухӏварыквын, йапшым ауысаква гӏархӏвитӏ, йгӏахӏвитӏ, сиздырума, ауарад чкӏвынква рхӏвитӏ, абазалагьи рхӏвитӏ ауарадква, урышв бызшвалагьи рхӏвитӏ ауарадква, швабыж йыргвапхитӏ. Ари апшу агвыргъьахъвква асабиква рдырраква швабыж тшауацӏырхитӏ. Адзын асурат шаъу рнардыритӏ, ачва штшапсахуа, амш дшапсахуа, йхьтахума, ква шгӏаквауа, йпхагӏвхума, дшагӏвычуш, ауатква шабгу йырзынархапӏ ари адзын агвыргъьахъв. Асабиква арса йгӏауахвырквын йхӏчпауа зымгӏва ргвапхитӏ, гӏахӏвразтынгьи, уысазтынгьи. Ауаса са йшазызбауа, ари гвыргъьахъв йалу афырква ангӏаталыргӏан рахӏа йрайгвыргъьауазшва збитӏ, йауа ухӏварыквын швабыж йрымаджьащахъвапӏ. Ауат йддрычпауа, йшрыцхъвмаруа, уарад шддырхӏвауа йрыцгӏахӏвитӏ ауатгьи. Рахӏа йгвыргъьауа йалапӏ утренник апны. Агвыргъьахъв аурала асабиква джьащахъвара щарда рызпшуан, ауат йрыуа закӏын Ахъварпчкӏвын ъарызгӏайыз. Здравствуйте, ребята! Поздоровайтесь. Здравствуйте! хорошо. О себе нам расскажи. Как растёшь ты, покажи. Был я маленький такой, вот такой, вот такой. А теперь я стал большой, вот такой, вот такой. Помашу я головой, вот какой, вот какой. Помашу я вам рукой, вот такой я, вот такой. Йащтагӏайуата ачкӏвынчва хвыцква агвыргъьахъв йасасыз анчви абачви ахъварпчкӏвынква ргӏахӏвра ддырбатӏ. Ауыла йрызгӏайыз ахъварп гӏадрайкӏватӏ, йшайгвыргъьауа алагӏадырбатӏ. Ахъварпгьи йадыруаз амадзала тшрыцыгӏвнашатӏ. Йгылаз ашвындыкъвара гӏахъыртӏыта йту йапшра ахъаз адзын гӏадрайкӏвара шатахъу гӏарнахӏвтӏ. Щарда йымкъвахуата адзынгьи асабиква ргвыргъьахъв йгӏалалтӏ. Мои друзья, всех вас рада видеть я. Я сестра зимы и лета. Осенью зовут меня. Я всегда на праздник рада приходить к вам в детский сад. Праздник осени устройте. Асабиква адзын йацхъвмартӏ, йацкӏвашатӏ, кытча йастӏ, уадыргӏвана акӏвпӏ ашвындыкъвара анырзыхът. Ауаъа йтан адзын злабайу атшыгӏвра йауа швырхъгӏаква йгьи ажьора джьащахъва. Ауи йыцӏагылуа уысала дчважвауа далагун. Асабичкӏвынква ауи рхъатала йдырхъвыхтӏ. Азанкӏва дгӏайитӏ, рыдраква рылхитӏ, абыхьква рыргӏвазитӏ, рыжвбзагьи кӏапшхитӏ. Йгьаци джьагърута, асаква хӏвауа, даса мгӏвадута ацкьара ргӏва. Асабиква ари йапшу гвыргъьахъв рзыгӏарбара ахъаз абжьагӏвква ансимшы йрыдынхалитӏ. Ауат рацынхара абари апш цӏыхъватшара пшдза айауитӏ. Тимур Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Амхӏаджьырра йацӏыхъватшарата абазаква айпшым акъральквала йхъылапсахатӏ. Сквшышвкӏ аъара ащтаныкъваракӏгьи гьаъамызтӏ, ауаса мачӏ-мачӏымцара ащтаныкъвараква рхъа джвыквылтӏ. Уахьчӏвала лшара зму хӏреспублика йтыцӏта хвитта Трыкв йца йауитӏ. Трыквшта йбзазауа абазаквагьи пырас гьамамкӏва Абазашта йызгӏайитӏ. Йщаквгылыз ащтаныкъвара апкъ йтата Трыкв йтыцӏыз гвыпкӏ щарда мцӏуата хӏреспублика йсасытӏ. Трыкв йгӏатыцӏта рыщайдзаква ъану рпсадгьыл Абазашта рбарныс ртахъыта йгӏайыз агвып Къванча Умар унашва зхъицӏауа Абаза жвлара адкӏылара апны йдрайгватӏ. Йцӏыхъвахауа 20-30 сквшаква гӏауахвырквын Трыкв йбзазауа абазакви хӏреспублика йтабзазаквауи рыщтаныкъвара рыцӏа-рыцӏа йбагъьахитӏ. Ащтаныкъвара гӏвацала йалымгауата абызшва, акультура швапха амдара джьгарта йакӏвшитӏ. Ари азын Трыкв йгӏатыцӏыз абазаква ргвып йрылан йапхъахауата Абазашта йгӏайквазгьи щардала араъа йсасхьазгьи. Швымш бзихатӏ зымгӏва зегьи. Даргьи Напчрагъ Джьумали сакӏвпӏ, ари йтыцӏыз архъшахъыцӏкваз хӏакӏвпӏ щта. Хӏащчваква гӏбаныс хӏгӏайтӏ абараъа, хӏалачӏвапӏ абаза хӏащта. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏва зегьи. Лоукытла хӏгӏайитӏ, сыхьыз Исхӏакъ, Аджьбекква срыуапӏ. Айна кытла хӏгӏайитӏ. Саргьи Аналгъвайква срыуапӏ, сыхьызгьи Мухӏаммад. Саргьи Турктул, Адабазар калак уаанды сгӏайтӏ, Истанбул сынхойтӏ. Ара саща суа йызбарыз сгӏайтӏ. Йтабупӏ, Омер, ара хӏайбайырбитӏ. Анча бзирала хӏайбайырбатӏ, Анча мехыз. Хӏапӏатӏргӏа срыуапӏ, сыхьыз Дауытпӏ. Апхъала йсгӏайхуаз сгвапахитӏ, швъазбаз чвгьата сгвапапӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏва зегьи. Аллахӏ хайырла хӏабайырбахтӏ. Адана Туфан Мелах Пынар, Лоукыт хӏауапӏ, Напшврагӏа срыуапӏ, сыхьыз Йашарпӏ, шӏыцта сгӏайитӏ, чвгьата йхӏгвапахатӏ. Хӏгвы йгӏатнацитӏгьи дагӏагьи хӏгӏайра, йгӏабара, хӏабадырра чвгьата йхӏтахъыпӏ. 160-ла утхъахта йатзакӏыта йбзазуз хӏуагӏахъа зхъылапсахаз йашвхӏаусыгӏву арыцхӏагӏа ужвы йъагӏадзазгьи зымгӏва ргвква йтапӏ. Ауи йашахӏатта йгылапӏ Кавказ айсра йалацкваз йырчвахъабагу ахӏахъвсинква. Хӏуагӏахъа мачӏхатӏ. Ауи хӏадынхалра атахъыпӏ. Ауыла йаъугьи, арыла йаъугьи хӏсабиква йаназаману дгӏаргырквын, саби щарда рауырквын, йъакӏвызлакӏгьи хӏгьрыладзуашым. Хӏыбызшвагьи гӏащаквхуштӏ, хӏуагӏахъагьи гӏащаквхуштӏ. Швабыжта хӏшвыргвыргъьатӏ швъагӏайыз, йгӏайыз зымгӏвадзугьи Аллахӏ згӏвадара швитатӏ. Швъацахуагьи сальам хӏызрышвтх зымгӏвадзугьи. Уадыргӏванагьи сызланашвыхӏвуш акӏвпӏ. Ахӏбачва гӏайитӏ, абар Хӏабатӏргӏа атгӏачвала йгӏайитӏ, Квыпсыргьанргӏа гӏайитӏ, Джьумали, абар угӏайитӏ. Ужвы ауи цӏыхъва хӏшвымрытуата, абанпараква, ахӏбачва швгӏайитӏ, рыцӏа йшӏаквугьи швыцгӏажвдырквын, йырдыруаштӏ райщчваква араъа йшаъу, райхщчваква араъа йшбзазауа. йащтаныкъвуштӏ, йабабуштӏ. Ауи акӏвпӏта ауи ауысгьи гӏашӏахӏшвмыррысын. Абазашта апны Трыкв йгӏатыцӏыз агвып ръахӏыльчва ъану акытква йцатӏ, Черкесск йапшытӏ йгьи абаза рызхъква ршӏадыршватӏ. Чыбджитхв. Хӏпны уа дзырдза хъахь йаквырчвитӏ чыбджитхв. Трыкв йгӏатыцӏыз асасчва Абазашта йъадзаныз азаман мачӏызтынгьи алахӏвараквала йбайата мгӏва йыквылхтӏ, щардала рыла йыцӏазлуштӏ рабадучва рпсадгьыл апны йырбаз, щардала йыршышуаштӏ араъа йырпылыз ауагӏаква ргвква рпхара. Къарча-Черкесла Бала Арсен йыхьыз зхъыз хрихыц аущтрала атурнир акӏвшатӏ. Россия ауагӏахъаква ружвгӏанчӏви литература антология хвбахауа том апны 45 ауагӏахъа литература йыргӏарбагата автор 144-гӏв ргвацчпа публицистика нхараква урышв бызшвала йатакӏта йаныпӏ. Ауат йрылапӏ Къарча-Черкес ауагӏахъаква рлитератураквагьи. Ари антология йалашватӏ Чкӏала Георгий йчӏвыта Бала Арсен йгӏайыквчважвауа абзагӏвра. Хӏуагӏа ари Бала Арсен хӏачӏву акъраль йшырдыруаш апш аупӏ рыцӏа сызхънахыз йаласцӏаныс ацӏабырг схӏвапӏта. Бала Арсен йгӏважвахауа асквшышвагӏан асквш 1992 СССР ъадзаныз хрихыц аущтрала акъраль йалакӏыз агвып ахъачваквагьи ахӏвссаквагьи бжьагӏв хъадата дынхун. Къральыгӏва бжьагӏвы хӏва анатӏа йыман, пщ-олимпиадакӏ даъан, апщынгьи апхъагылара гӏатигатӏ. Олимпиадакӏ дзаъамыз, олимпиадакӏ Америка апны йанакӏвшуз хӏчӏвква гьрымщтизтӏ, йхъдырпатӏ. Йцӏыхъвахуз олимпиада СНГ хӏва йанца 1992 агӏан, ауаъа гвып тӏакӏв йалпӏлауагьи йалаган, акъральквакӏ шдыркӏьыдауа йанца, ауаъа грузинкакӏ дрылцӏхтӏ, ауасамца мечкӏ тӏакӏв рыцӏа йымчкваз нарылшвтӏ, йгӏвбахауа гыларта хӏва гьрызгӏамгтӏ. Йгӏвбахауа гыларта ауи кӏара йгӏалахадзата акӏвын йшырпхьадзуз ауи йагӏан Арсен дъадзанхуз, йгӏвбахауа гыларта гӏайгта амаль гьамамызтӏ. Ну, йымхъагӏгтӏ. Хынкӏ-пщынкӏ, абауи сквшы 20 руацӏа хынкӏ-пщынкӏ йгӏвбахауа гыларта. Дуней нкъвакъвразтынгьи, Европазтынгьи, олимпиадазтынгьи ауаса хынкӏ-пщынкӏ акӏвпӏ йгӏвбахауа гыларта ъадзагӏайгаз. Ауахьауатква зымгӏва рпынгьи апхъагылара гӏатаргун. Абауи апшта йаъара спорт апны зыхьыз газ дгьаъамызтӏ, ауаса дшабазу зымдыруа щардагӏвыпӏ, ауи ахъазла йшырдыруаш апш абара дгӏалахӏцӏатӏ. Октябрь 16 Инджьыгьчкӏвын кыт апны ари акыт йауаз СССР-ла гӏатгара змаз атренер Бала Арсен йхъмашларата хрихыц аущтрала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Анкъвакъвраква аднагалтӏ Абаза уагӏахъа рспорт академия. Йахьчӏвала ауи апш тренер анатӏа ду зму абаза уагӏахъа рпны дгьхӏымам. 26 лет сборная СССР по стрельбе из лука дахъадата дгылата дынхатӏ. Йгӏатгараква щардапӏ, хв-олимпиадакӏ йученикква йбжьакваз шабгу, хв-олимпиадакӏ рпны гӏатгара рымата йгӏайуата, анкъвакъвраква рпны гӏатгара щарда рымата йгӏайхуан. Йакӏвхӏыршаз атурнир, ауи йыхьызла йакӏвхӏыршаз, йхӏчпаз атурнир, ззыхӏчпаз йапхъахауата ачкӏвынчва йгӏадзынгылуа, ари амолодёжь, айцӏбачва йгӏадзынгылквауа йшырдыруаш апш ауи апш гӏвычӏвгӏвыс дшыму, абаза уагӏахъа йыхьыз шхӏымрыдзра шатахъу ахъазла ари апш турнир шакӏвхӏыршалуш, сквша йгӏайпхьадзагьи йшхӏчпуш рбауата, даргьи гӏахӏыцӏагылуата. Ари хрихыц хысрала йхӏчпаз шабгу ззыхӏчпауа йаквсхӏварныс стахъу, йахьчӏвала хӏапхъанчӏвиква злабзазуз ауи акӏвын. Хрихыц хысрала шварацра йалацун, йалабзазун, ауи йахьчӏва хӏа йгьгӏахӏымхъвыцтӏ. Хӏахӏбачва, хӏапхъанчӏвиква йхӏымакваз йалабзазута, йкӏаралырхуата йаъанта, ауи хӏымрыдзхра ахъазла ари Балов Арсен Шугаибович йтурнир зщаквхӏыргылта хӏадынхалуата йнахӏырдзарныс, сквша йгӏайпхьадзагьи ззыхӏчпарныс хӏтахъу ауи ахъазла акӏвпӏ. Йырбара ачкӏвынчва, айцӏбачва, ахӏвссаква ари апш уыс шхӏымаз хӏаргьи йагӏвсыз ауи амчыбыжь йакӏвхӏыршаз атурнир йгӏайкваз шабгу аспортсменква профессионал гьхӏымамызтӏ, ну, йызгвапхуз зымгӏва гӏайын, псысагьи чкӏвынчвагьи йыргвапхадзауата хырихыцӏла анкъвакъвра пшдза акӏвхӏыршатӏ, йхыстӏ, йыргвапхатӏ. Йахьчӏвала йджвыквхӏцӏауа ауыс ауи йыхъазла Арсен Шугаибович Балов йчпуз ауыс нахӏырдзарныс зымгӏвагьи хӏгвы йтапӏта, академия спорта йхӏзычпауа шабгу, уыста йадкӏылта йчпара атахъу шабгу хӏашӏахӏмысуа йхӏчпуштӏ йыхъазла. Атурнир хпата йшан. Кавказ хысра хӏва йызпхьуз анкъвакъвраква 14-гӏв чкӏвынчви пщгӏви хӏвсси гӏалалтӏ. Атурнир йгӏвбахауа хъвыта агвып анкъвакъвраква акӏвдыршатӏ. Йцӏасу абазаква рацзакӏыра гӏазырбауа арат анкъвакъвраква рпны йапшым абаза кытква йыргвыпта цба гӏахъвмартӏ. Йапхъахауа агыларта Албыргӏан, йгӏвбахауа Гвым, йхпахауагьи Псыжв кыт рспортсменква йыргатӏ. Атурнир йацӏыхъва гӏарбарата зыла рахӏа йцӏару ахысыгӏв зхьзыз анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Араъа Чква Расул чӏахӏра зму ахьыз акӏвымкӏвагьи согӏата сагӏвындакъгьи йквнадыргатӏ. Арсен Балов Йынджьыгьчкӏвын дауапӏ, саргьи Йынджьыгьчкӏвын сауапӏ. Анкъвакъвраква йакӏвдыршаз академия спорта, ауи сквш гӏадзапхьадза йакӏвдыршитӏ. Сынчӏва тӏакӏв йырпсахтӏ аформат, швабыж йхӏгвапхатӏ, шӏыцраквакӏ аларцӏатӏ, джьащахъвараква аларцӏатӏ. Ауи зымгӏвагьи хӏгвапхатӏ, молодежьгьи ргвапхатӏ, хӏаргьи хӏгвапхатӏ. Сара рахӏагьи сгвапхатӏ, ауи ухӏварыквын йхпахауа анкъвакъвра апхъагыларта гӏазгтӏ, йсгвапхатӏ. Скыт Цри апны абауаса йгӏасыдахӏвыз, апхъагылара гӏазгыз. Йара Арсен итурнир ари абаза кытква сквш гӏадзапхьадза йакӏвхӏыршауа акӏвымкӏвагьи Москва ежегодно международный турнир чпитӏ. Ауи швабыж хӏхъала духитӏ. Йара йученикква йыхьыз гьдрыдзуам, йпамять гьдрыдзуам. Ауатгьи хвы ду йажвгӏандзара йзырбитӏ. Хӏаргьи йхӏтахъыпӏ сквш гӏадзапхьадза абауаса уровень организации йалахӏауата, всероссийский, международный уровень хӏзынардзауата, абауаса мурад хӏымапӏта, йауашшва збитӏ, йхӏыдахӏвуашшва збитӏ. Анкъвакъвраква зымгӏва рымщтахь апхъагылагӏвчви атурнир йалаз йпхата йрайхӏвахӏвтӏ. Аспортсменквагьи ауат йгӏадырбаз ръазара апшыгӏвчвагьи алахӏвара пшдзаквала йырчвата йамыцхтӏ. Адгалагӏвчва арат анкъвакъвраква абаза кытква рпны аспорт культура тшауацӏнарыхра йацхърыгӏушта йгвыгъауа атурнир цӏаста йакӏвдыршалара ргвыгъапӏ. Хвына Фатима, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу атра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 16 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауадзала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 2 градускӏ. Секундкӏ ауадзала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ахӏауа апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 3 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауадзала 2 метракӏ йнадзуштӏ.